Saib hmoov rau cov neeg yug nyob rau nees lub xyoo txoj koob txoj hmoo nyob rau lub 4 hlis ntuj xyoo 2025 no. Ces ua li hais cov niam thiab cov txiv muab ntsuas raws li cov yug nyob rau nees lub xyoo no ces nws yuav muaj ntau tsav ntau yam uas yuav tau ceev faj nyob rau lub 4 hlis ntuj no. Es yog hais tias cov niam cov txiv, cov kwv cov tij, cov nkauj cov muam sawv daws, yog yus ho yug nyob rau nees lub xyoo no los yus ho los nrog mloog seb yuav tau ceev faj dab tsi thiab yuav tau xyuam xim dab tsi nyob rau lub 4 hlis ntuj no. Thiab yog muab pheeb raws li yus koob yus hmoov no ces raws li peb txuj ci sab koob hmoov ntsuas pom thiab raws li txuj ci looj mem tau ntsuas paub los mus no ces kuj zoo ib yam li sawv daws tau paub zoo ib txwm lub ntuj tau rhawv muaj tseg thiab lub teb tau tsim muaj cia. Ces peb kev ua neej nyob yus yeej khiav raws li lub ntuj lub teb los yog hais tias khiav raws li keeb kwm. Txog lub caij ntuj nag ces yus kuj yuav tau ua qoob ua loo los yog hais tias tej qoob loo lawm twb loj lawm ces yuav tau pib tau npaj mus. Txog lub caij ntuj tu nag lawm no los kuj poob rau lub caij ntuj tsaug, ces ib puas tsav yam nws kuj siav yus kuj yuav tau sau los mus rau hauv txhab hauv loog. Dhau lub caij ntuj tsaug lawm no los poob rau lub caij ntuj no yus kuj yuav tau los mus so. Ces rov qab tawm rau lub caij ntuj so yus kuj rov qab mus pib luaj teb ua liaj ua teb ua noj ua haus dua. Ces kev ua neej nyob nws yuav khiav raws li keeb kwm txhua txhua lub xyoo txhua txhua lub hli thiab mus li ntawd txhua txhua hnub. Ces kev ua neej nws yuav sib hloov mus, ces yuav khiav raws li keeb kwm. Ces qhov no cov yug nyob rau nees lub xyoo raws li peb txuj ci kev ntsuas paub thiab ntsuas pom los mus no ces nws yuav muaj ntau ntau yam ua rau yuav tau ceev faj, tab sis peb kuj yuav muaj peb nqi tseem tseem ceeb coj los mus tham rau sawv daws tau mloog, thiab kom yuav paub coj mus ceev faj rau hauv yus lub neej hais tias nyob rau lub 3 hlis ntuj no muaj qee yam koob hmoov zoo li no yuav los mus raug rau cov yug nyob rau nees lub xyoo. Es yog hais tias yus yog ib tug uas yug nyob rau nees lub xyoo no los yus kuj mam mus ceev faj thiab xyuam xim rau yus tus kheej. Ces qhov no kuj tsis yog hais tias yuav raug rau cov yug nyob rau nees lub xyoo txhua tus, tiam sis muab pheeb los yog muab ntsuas raws li no no ces kuj ntsuas raws li txuj ci looj mem ntsuas paub thiab ntsuas pom los mus xwb. Thiab muab hais ua ntuj nrag lus tso rau saum huab saum cua no xwb, es yog cov yus ho xav hais tias qee yam no tej zaum nws ho yuav muaj tseeb rau yus no los yus mam mloog coj mus ceev faj rau yus tus kheej, thiab mam mloog coj mus xyuam xim los yog hais tias ua raws nraim li ntawd, thiab ceev faj li ntawd rau seb ho pab puas tau rau yus. Los yog cov yus ho tsis nyiam tsum txog sab koob hmoov los yog tsis ntseeg txog no los yus kuj ho mus mloog rau lwm yam thiab mloog rau lwm hom es yus kuj tsis txhob chim thiab tsis txhob npau. Vim rau qhov kev ntsuas saib koob hmoov no mas nws kuj tsis yog hais tias yuav yog li ntawm 100%, tiam sis kev ntsuas paub los yog hais tias tshawb pom li no no ces nws kuj tsuas yog ib feem twg nyob rau cov yug nyob rau nees lub xyoo txoj koob txoj hmoov xwb. Ces ua li hais kuj thov caw cov niam cov txiv ho mus soj qab taug lw mloog seb kuv Tshaj Koob Xyooj ho yuav muab piav muab saib mus zoo li cas, es sawv daws ho mus sib cog mloog seb kuv ho yuav muab tham mus zoo li cas. Ces muab pheeb raws li kev saib koob hmoov ntsuas pom no ces cov yug nyob rau nees lub xyoo hais txog nqi ib ntawm no, yus yuav tau ceev faj nyob rau lub 4 hlis xyoo 2025 no. Ces yog ceev faj xeeb meem loj txhua yam. Xeeb meem no ces nws kuj yuav yog kev hais tias nqaij to los ntshav lauj, los yog kev caij tsheb mus los thiab qee yam yuav ua hauj lwm tsis nco saib tsis nco xyuas, ces muaj qee qhov tos nco ua raug, tej zaum kuj yog yus tus kheej ua raug, tej zaum kuj yog lwm tus ua raug. Ces qhov no kuj yog hais tias xeeb meem. Xeeb meem no ces kom nco ntsoov hais tias cov niam cov txiv sawv daws yuav tau ceev faj yus kev ua qav ua num nyob rau hauv vaj hauv tsev. Tsis hais kev ua qee yam khoom dab tsi hnyav nyob rau hauv vaj hauv tsev, los yog hais tias ua noj ua haus kwv taws nrog rau txhib taws, thiab tsis tas li no los kev siv hluav taws nyob rau hauv vaj hauv tsev ib puas tsav yam no ces nws yuav cuam tshuam rau xeeb meem tag nrho. Ces yog hais tias nyob rau hauv vaj hauv tsev yus yuav ua noj ua haus, piv txwv hais tias yus siv hluav taws xob nyob rau lub sij hawm no no los yus kuj tau ceev faj tau txuag tej kev siv hluav taws nyob rau lub sij hawm no. Vim rau qhov pheeb raws li cov chiv nyob rau lub 4 hlis ntuj no no ces nws kuj yuav muaj qhov qhia tau hais tias cov chiv hluav taws no kuj tseem yog cov loj. Lub xyoo no ces kuj yog xyoo chiv hluav taws loj, poob los mus rau lub hli no los lub hli kuj tseem yog hli chiv hluav taws loj. Es cov yug nyob rau nees lub xyoo no los yus txoj koob txoj hmoo kuj yog koob hmoov hluav taws thiab. Ces nyob rau lub 4 hlis ntuj no yam dab tsi uas yus yog qhov hais tias txhob mus nyob ze xwb, yog cuam tshuam nyob ze rau ces nws muaj feem hluav taws yuav cig tau yooj yim. Yog cov yug nyob rau nees lub xyoo yus kuj tau ceev faj kev siv hluav taws. Tsis hais siv hluav taws ncaig los yog siv hluav taws ua noj los yog hluav taws xob li cas tej, ces yuav tau ceev faj. Yog hais tias yus siv hluav taws ncaig no los yus kuj yuav tau xyuam xim tib yam nkaus. Yog hais tias thaum yus siv tag lawm no los yus kuj yuav tau muab dej tua rau. Yog muab piv txwv hais tias yog yav nruab hnub es yus ua noj ua haus tag, yus pib yuav mus hauj lwm los yog pib yuav mus liaj mus teb, mus ua qoob ua loo, mus hauj lwm tseem ceeb lawm no los yus kuj tau muab dej los mus tua cov hluav taws los yog cov ncaig ntawd kom tuag kom tag, ces yus mam li mus hauj lwm thiab mus liaj mus teb, mus ua qav ua num, es thiaj tsis muaj cov hluav taws ntawd thaum yus mus lawm ho yuav kis kub qhov ub qhov no. Ces kom nco ntsoov hais tias cov yug nyob rau nees lub xyoo yuav tau ceev faj kev siv hluav taws nyob rau lub plaub hlis ntuj thiaj tsis muaj teeb meem rau yus tsev neeg thiab yus tus kheej. Ces qhov no kuj yog kev siv hluav taws ncaig, ho kev siv hluav taws xob no los yus kuj tau xyuam xim tib yam nkaus. Kev siv hluav taws xob yus kuj tau saib yus tej khoom los yog hais tias tej xov fais uas yus siv ntawd los yog tej xov hluav taws xob los yus kuj tau saib nraim, yog txoj twg uas nws ntxim hais tias tsis zoo lawm no los yus kuj yuav tau tshwm nyiaj tshwm txiaj mus yuav txoj tshiab coj los mus hloov pauv rau. Es yus cov xov fais ntawd nws thiaj tsis muaj qhov tias kub hnyiab thiab kis mus kub qhov ub qhov no, kub vaj kub tsev thiab rov qab los kub yus tus kheej li cas tej. Vim rau qhov yog hais tias cov xov fais tsis zoo los yog hais tias yus ua zaub ua mov noj es tej lauj kaub ntawd nws kub hnyiab li cas tej lawm no ces yus kuj tau ceev faj tsam hais tias nws ho lam kis mus kub qhov ub qhov no los yuav tawg rov qab los mus kub yus. Ces qee kem li no kev siv hluav taws xob nyob rau lub sij hawm no yog ib qho phom sij rau yus thiab. Ces yuav tau ceev faj, yuav tau xyuam xim nyob rau lub caij nyoog li no, es thiaj tsis muaj qhov hais tias hluav taws kis los mus kub rau yus. Ces qee yam li no loj xov yus tej tub ntxhua khaub ncaws, loj xov yus tej tub txias, nrog rau yus tej es txias, nrog rau yus tej computer thiab nrog rau yus tej TV. Txuas rau kev siv xov tooj no los thaum yus muab nws xaj cia lawm, ces yus kuj yuav tau ceev faj tsis txhob kov lub xov tooj ntawd tsam muaj qhov lam kub hnyiab los yuav tawg li cas tej. Es cov yug nyob rau nees lub xyoo yuav tau xyuam xim qee kem li no thiaj tsis muaj qhov zoo li no los mus raug rau yus. Ces qee yam li no yog kev ntsuas paub ntsuas pom es yuav mam soj ntsuam mus seb puas muaj qee yam txawv txav li cas tej. Hais txog sab kev siv hluav taws ntawm yus, ces yus mam li saib seb ho puas muaj qee kem li no tshwm sim rau yus. Yog hais tias yus xyuam xim tau zoo npaum li cas no los nws kuj yim huab hab yam zoo rau yus npaum li ntawd. Es sawv daws mam li mus ceev faj hais txog kev siv hluav taws nyob rau lub plaub hlis ntuj ntawm cov yug nyob rau nees lub xyoo. Dhau li ntawd lawm no los cov yug nyob rau nees lub xyoo yuav tau ceev faj kev caij tsheb mus los. Kev caij tsheb mus los ntawm yus yuav tau maj mam tsav tsheb nyob rau lub sij hawm no. Kev caij tsheb ntawm yus nyob rau lub plaub hlis ntuj xyoo 2025 hais txog cov yug nyob rau nees lub xyoo, yus mam soj ntsuam seb nyob rau lub sij hawm no yus txoj kev xav los yog yus lub siab lub ntsws nws puas tus li qub lawm. Yog hais tias yus lub siab lub ntsws tsis tus li qub, hnov tau hais tias siab kub siab luv npau taws los yog siab ceev li cas tej lawm ces yus kuj tsis txhob tsav tsheb nyob rau lub sij hawm no. Thiab tsis tas li no los yus kuj tsis zoo mus haus dej haus cawv los yog koom phooj koom ywg, mus rau qee qhov kev phem phem, mus rau qee qhov kev deb deb li cas tej. Es thaum yus noj yus haus qaug lawm rov qab los mus tsev no ces ceev faj tsam muaj qhov muaj teeb meem. Yus ho caij tsheb los mus ya qab ke los yog tias caij tsheb los mus tsoo tus ub tus no, thiab yus tsis ua zoo tsav tsheb los yog siab kub siab luv npau taws siab ceev li cas tej no ces yus ho tsav tsheb ceev, lwm tus ho tsav tsheb ceev, ces ho los mus sib nraus sib tsoo li cas tej, ces ho yuav ua rau yus muaj teeb meem nyob rau lub sij hawm no. Es cov yug nyob rau nees lub xyoo yuav tau ceev faj kev tsav tsheb nyob rau lub sij hawm no. Loj xov kev tsav tsheb loj, loj xov kev tsav tsheb cav tsheb me, los yog tsheb mos taus qee yam uas nws cuam tshuam rau kev caij tsheb. Ces yuav tau ceev faj tsam muaj qhov tsav mus sib nraus los yog tsav mus sib tsoo li cas tej, ces yuav ua rau ib tug puas tsuaj los yog yus tus kheej puas tsuaj puas ntsoog li cas tej. Ces qhov no yog phab xeeb meem ntawm cov yug nyob rau nees lub xyoo es yuav tau xyuam xim thiab yuav tau ceev faj. Dhau li ntawm kev ceev faj li no lawm no los yus kuj tau ceev faj kev caij nkoj kev caij dav hlau nyob rau lub sij hawm no. Yuav tau ceev faj kev caij dav hlau tsam hais tias thaum yus caij mus txog rau ib nta twg lawm, ces muaj qhov feem hais tias yus txoj koob txoj hmoo dhos rau kem ntawd, ces lub dav hlau ntawd ho lam muaj teeb meem, ces ho lam muaj qhov hais tias cov neeg coob coob nyob rau hauv, yus kuj yog ib tug uas txoj koob txoj hmoo tsis zoo nyob rau hauv thiab. Ces thaum yus mus caij dav hlau ntawd lawm ho ua rau lub dav hlau ntawd muaj teeb meem, Ces yog tias yus muaj poj muaj sev los yog muaj kwv muaj tij nyob rau txawv teb chaws es yuav mus saib no los yus kuj tsis zoo mus rau lub caij nyoog los yog rau lub plaub hlis ntuj no. Tshwj xeeb lawm kuj yog cov kwv tij nyob rau sab teb chaws Amelikas thiab sab teb chaws Hnoob Poob los yog hais tias sab teb chaws Fab Kis. Ces cov kwv tij uas nyob rau sab teb chaws li no yuav tau ceev faj nyob rau lub sij hawm no yus tsis zoo ntoj kab taug kev, thiab yus kuj tsis zoo hla mus mus los los, es yuav tau xyuam xim nyob rau lub caij nyoog li no thiaj tsis muaj teeb meem rau yus, thiab thiaj tsis muaj qhov tias thaum yus caij dav hlau mus lawm yuav muaj qhov ua rau yus puas tsuaj. Vim rau qhov nyob rau lub xyoo no kuj yog ib lub xyoo uas tsis zoo pes tsawg rau kev caij nkoj caij dav hlau, ces yuav tau xyuam xim thiab yuav tau ceev faj. Ces qee yam li no kuj yog hais tias xeeb meem hais txog kev caij dav hlau thiab kev caij nkoj no lawm kuj yuav tau xyuam xim cov uas yus nyob rau tej lub teb chaws uas muaj hiav txwv loj loj, es yus caij nkoj mus nuv qav nuv ntses nyob rau pem tom tej hiav txwv lawm no los yus kuj yuav tau xyuam xim. Tsam hais tias thaum yus caij lub nkoj ntawd mus txog rau pem tom plawv hiav txwv ces yus lub nkoj ntawd ho puas los yog piam, ces nws muaj feem lawm yuav ua rau yus poob, rau qhov hais tias yuav muaj xeeb meem. Yog hais tias ntev hnub ntau hnub tsis muaj tus tuaj pab tau yus, ces yus kuj yuav muaj teeb meem tib yam nkaus thiab. Ces qhov no sawv daws yuav tau ceev faj yuav tau xyuam xim rau. Dhau li ntawd lawm no los yus kuj yuav tau ceev faj xeeb meem loj lwm yam, xws li hais tias yuav tau ceev faj kev mus yos noj yos haus los yog hais tias mus yos hav zoov nyob rau lub sij hawm no. Cov uas yus nyob rau cov teb chaws uas muaj cov tsiaj muaj kub los yog muaj kaus los yog muaj cov tsiaj phem phem no los yus kuj yuav tau ceev faj kev mus yos hav zoov, tua cov tsiaj phem los yog tua cov tsiaj qus li ntawd. Ces yus kuj ceev faj nyob rau lub caij nyoog no yus koob yus hmoov kuj tsis zoo lawm. Ces cov yug nyob rau nees lub xyoo yog yus ntsuas tau hais tias nyob rau lub sij hawm no muaj qee yam txawv txav li cas rau yus no ces yus kuj tau ceev faj. Yus kuj tsis zoo mus yos tua tej tsiaj phem los yog cov tsiaj qus, tsiaj muaj kub los yog muaj kaus, xws li hais tias tua dais, tua nyuj qus thiab tua npua teb, tua kaus, tua sai, mos lwj, nrog rau tua tsov, qee yam tsiaj uas nws phem phem thiab muaj kub los yog muaj kaus, thiab qee lub teb chaws tseem muaj ntxhw es sawv daws tseem mus tua ntxhw no los yus kuj tau ceev faj tib yam nkaus. Vim rau qhov nyob rau lub caij nyoog no yog hais tias yus mus tua ncaj rau lub sij hawm no, ces cov tsiaj ntawd nws kuj muaj feem yuav ua phem tau rau yus, thiab nws kuj muaj feem yuav ua rau kom yus puas tsuaj tau los kuj muaj. Es cov yug nyob rau nees lub xyoo, yog hais tias yus nyob rau lub teb chaws uas tseem muaj tsiaj nruab nrag los yog tias muaj tsiaj qus, muaj tsiaj muaj kub los yog muaj kaus li no no los yus kuj tau xyuam xim thiab yuav tau ceev faj tsis zoo mus yos tua tsiaj nyob rau lub sij hawm no. Tsam hais tias thaum yus tua tus tsiaj ntawd tsis tuag ces nws rov qab lem los mus nrau yus, los yog rov qab lem los mus tom yus ces kuj yuav ua rau yus piam sij, los yog yuav ua rau yus puas ntsoog puas tsuaj li cas tej. Es qhov no cov yug nyob rau nees lub xyoo yus mam mus ceev faj hais txog kev yos tua tsiaj qus los yog yos tua tsiaj phem li no thiaj tsis muaj qee yam li no los mus raug rau yus. Dhau li ntawd lawm no los cov uas yug nyob rau nees lub xyoo, yus kuj tsis zoo mus tua qav tua ntses nyob rau tej dej tob tob los yog tej dej ntsawj ntsawj. Yuav tau xyuam xim kev tua qav tua ntses los yog yos noj yos haus rau tej pas dej tob tob, tsam thaum yus ploj mus lawm mus rau tej laj zeb tej qhov zeb, ces yus ho nrhiav kev tawm tsis tau rov qab los mus, ces ho ua rau yus puas tsuaj rau hauv los kuj muaj. Thiab yog yus mus tua rau tej qhov dej uas ntsawj ntsawj muaj muaj ceem muaj muaj zog, ces yus kuj tau ceev faj tsam cov dej ho los muab yus ntsawj mus tsoo rau ib qhov twg ces ua rau yus muaj teeb meem qhov no, yus kuj tau ceev faj. Ces kev nrhiav noj nrhiav haus txhua yam no ces cov yug nyob rau nees lub xyoo, hais txog phab xeeb meem ces yus kuj tau ceev faj thiab yuav tau xyuam xim, thiab txuam rau kev hais tias mus koom kwv koom tij, los yog yus muaj ib co kwv tij uas lawv kov yeeb kov tshuaj los yog lawv tsis meej pem rau lub sij hawm no lawm no los yus kuj tau ceev faj, yus tsis zoo hais lawv ntau ntau, thiab yus kuj tsis zoo hais tias muab lawv kho kom lawv los coj zoo. Yog hais tias thaum lawv tsis xav zoo lawm no los yus kuj ua twj ywm, tsis zoo mus nrog lawv sib cav sib ceg thiab tsis zoo mus nrog lawv sib hais ntau ntau. Tsam thaum yus hais ntau ntau ces lawv ho yuav tsis nyiam ces lawv ho yuav tawm dag tawm zog rau yus, los yog hais tias loj tshaj qhov ntawd kuj yuav nrog yus sib ntaus kom nqaij to los ntshav li cas tej no ces, yog hais tias sib tawm dag zog sib ntaus lawm, ces ob leeg ho yuav zoo li cas? Qhov no yuav tsum muaj tus raug mob raug nkeeg li cas tej. Es cov yug nyob rau nees lub xyoo yuav tau ceev faj tsis zoo sib cav sib ceg, tsis zoo sib hais thiab tsis zoo sib ntaus nyob rau lub sij hawm no. Es yuav mam mus ceev faj thiab mam mus xyuam xim rau yus tus kheej ntxiv nyob rau lub 3 hlis ntuj, yav qab hli ntawd mus txog rau lub 4 hlis tag nrho lub 4 hlis ntuj no. Ces qhov no yuav mam mus xyuam xim thiab ceev faj rau, vim rau qhov pheeb rau dej koob hmoov no ces yuav muaj qee kev li no los mus ntsuas thiab los mus raug rau yus lawm. Ces koob hmoov no nws los lawm yus yeej yuav zam tsis dhau, yeej zoo nkaus tib yam nkaus li hais tias nyob rau ntuj ntawd uas koj mus ua teb, yog ncaj rau hnub tshav lawm ces nyob rau hnub ntawd koj tseem yuav nkaum rau qhov twg no los nws yeej yuav tshav los mus. Ces yog hais tias yus ua liaj ua teb nyob rau hnub ntawd es yus tsis nrhiav chaw nkaum me ntsis, ces yuav tsum sab thiab yuav tsum dub los yog tias muaj mob muaj nkeeg cas tej. Ho yog hais tias nyob rau hnub ntawd ntshav tsis kub, ces yuav mus ncaj rau hnub ntawd thiaj tsis muaj teeb meem. Ho yog hais tias yuav mus ncaj rau hnub ntshav kub lawm no los yus kuj tau so tau nkaum me ntsis es thiaj tsis muaj teeb meem. Ces koob hmoov nyob rau lub plaub hlis no cov yug nyob rau nees lub xyoo muaj ntau yam ua rau yuav tau txaus txob txaus txhawj hais txog phaj xeeb meem loj txhua yam. Ces hais txog xeeb meem ntawm cov yug nyob rau nees lub xyoo peb kuj tsuas muab piav qee kev li no xwb. Es yuav mam mus ceev faj kev mus ntoj ncig, mus ua si, thiab mus luaj teb ntov zoov, mus nrhiav noj nrhiav haus li cas tej no los qee qhov peb tsis tau muab piav rau hauv no los sawv daws mam mus ceev faj. Xws li hais tias kev mus ntoj ncig, mus nce pob zeb pob tsuas, mus rau tej tsag av, thiab nyob hauv vaj hauv tsev tsis zoo nce qhov chaw siab, ua vaj ua tsev tsis zoo nce qhov chaw siab, yus kuj tsis zoo mus khawb qhov dej no ntau tsav ntau yam uas nws cuam tshuam rau phaj xeeb meem. Ces hais txog kev raug mob raug nkeeg los yog hais tias kev rov kov riam phom mos txwv, thiab kev kov riam kov txuas kov taus kov lwm yam uas nws muaj qhov txaus txhawj, los yog muaj qhov tias yus kov mus lawm ua rov qab los raug rau yus, nws yuav raug mob raug nkeeg hnyav npaum li cas no ces cov yug nyob rau nees lub xyoo yus mam mus xyuam xim thiab ceev faj rau. Dhau li ntawm kev raug xeeb meem lawm no los cov yug nyob rau nees lub xyoo yuav tau ceev faj nyob rau lub plaub hlis ntuj no. Yuav tau ceev faj tsam muaj qhov hais tias yus ua hauj lwm muaj teeb meem nyob rau lub sij hawm no. Kev ua hauj lwm yuav muaj teeb meem nyob rau lub sij hawm no no ces ceev faj, yus tsis zoo ua hauj lwm qab rooj. Kev ua hauj lwm qab rooj nyob rau lub sij hawm no muaj feem lawm, yog hais tias yus ua mus lawm, yuav muaj qhov ua rau yus raug plaub raug ntug raug xais raug lus tau los kuj muaj. Tshaj li qhov ntawd lawm no los kuj yuav txog rau qhov hais tias muaj tawb noog nyob tos yus. Ces yog hais tias kev ua hauj lwm qab rooj nyob rau ntawm yus tus kheej yav tag dhau los, yog yus yog tus neeg ib txwm ua los txog rau sij hawm no, yus kuj tau ceev faj kev ua hauj lwm qab rooj tsam muaj qhov hais tias muaj teeb meem. Xws li hais tias muaj teeb meem no tej thaum kuj tsis yog yus tus kheej yog tus nqis tes mus ua thiab mus tsim, tiam sis yus nyob tom hauv paus no muab rau lwm tus mus ua. Ces thaum hais tias lawv mus ua lawv raug teeb meem lawm, lawv raug plaub raug ntug lawm no los lawv kuj yuav rov qab fi xov rau yus kom yus mus pab lawv, thiab lawv kuj yuav muab liam hais tias cov plaub cov ntug ib puas tsav yam yog yus, ces lawv kuj yuav muab yus zuaj zog rau hauv, ces thaum no yus kuj yuav raug teeb meem tib yam nkaus. Ces qee qhov li no cov yug nyob rau nees lub xyoo yuav tau xyuam xim yuav tau ceev faj, tsam muaj qhov ua rau yus txoj hauj lwm uas yus ua ntawd thiab txoj hauj lwm yus pib muab rau lwm tus mus ua ntawd muaj teeb meem. Ces qhov no yuav muaj kev sib cav sib ceg, yuav muaj kev sib hais loj, es yuav tau xyuam xim hais txog kev ua hauj lwm qab rooj nyob rau lub sij hawm no, thiab cov yus ua hauj lwm xws li hais tias ua hauj lwm yaj yeeb, los yog hais tias ua hauj lwm lag luam riam phom mos txwv, thiab cov muag paj qaum ntuj qee yam kev lag luam txhaum cai no ces nyob rau lub sij hawm no yuav tau ceev faj, yuav tau xyuam xim tsam muaj qee yam los mus cuam tshuam thiab yuav los mus txog rau yus, es yuav tau ceev faj yuav tau xyuam xim qee yam li no. Dhau li ntawd lawm no los cov ua laj kam nom tswv yuav kuj tau ceev faj yus txoj kev hauj lwm, yuav tau saib yus tej ntaub tej ntawv uas yuav nqis tes ib yam dab tsi, thiab yuav koom tes nrog lwm pab pawg los yog hais tias yuav muaj kev sib cog lus li cas tej no los yuav tau saib yus cov ntaub cov ntawv zoo zoo, thiab kev hais lus ntawm yus nyob rau lub sij hawm no no los yuav tau ceev faj kom zoo tshaj qhov qub. Vim rau qhov ntsuas raws li koob hmoov lawm no ces nyob rau lub sij hawm no, yog yus tsis ceev faj tsam muaj qee qhov yus nqis ib lo lus yuam kev mus lawm, los yog hais tias muaj qee yam yus nias ntaub nias ntawv yuam kev mus lawm, ces nws yuav thim tsis tau rov qab, ces yuav ua rau yus txoj hauj lwm uas yus ua ntawd muaj teeb meem thiab muaj kev cov nyom li cas tej. Ces qhov no cov yug nyob rau nees lub xyoo cov ua laj ua kam no los yus kuj tau ceev faj yus txoj hauj lwm yus niaj hnub ua ntawd, yuav tau saib nraim xyuas nraim rau qhov twg yog hais tias yus ua tsis yog tsis raug lawm, maj mam saib thiaj tsis yuam kev nyob rau lub sij hawm no, thiab kev ua laj ua kam ntawm yus thiaj tsis muaj qhov yuam kev rau lub sij hawm no. Tsis tas li ntawd, yog cov yus ua hauj lwm koom haum, ua hauj lwm tuam txhab nyob rau kiab khw tej no los yuav tau saib xyuas yus txoj hauj lwm nyob rau lub sij hawm no, thiab yus tsis zoo siab kub siab luav npau taws, tsis zoo ua dab tsi ceev ceev, yuav tau maj mam saib maj mam ua mus, yus txoj hauj lwm ntawd thiaj tsis muaj qhov sib cov nyom nrog yus ib pab pawg twg, thiab thiaj tsis muaj qhov hais tias sib hais loj sib hais hnyav li cas tej, thiaj tsis muaj qhov sib txhav khoom sib txhav tej hauj lwm ntawd ua, los yog hais tias thiaj tsis muaj qhov sib txeeb hauj lwm. Ces nyob rau lub sij hawm no yus txoj hauj lwm yus ua ntawd yuav muaj teeb meem qee kem uas yog yus ua tsis raug thiab tsis yog, los yog lwm tus ua tsis raug thiab tsis yog yus hais lawv ces muaj teeb meem. Ces qee yam li no yuav tau ceev txuag kev hais lus, ceev txuag kev ua hauj lwm, thiab maj mam saib maj mam xyuas maj mam ua mus thiaj tsis muaj qhov yuam kev, ces thiaj tsis muaj qhov tias yuav ntsib teeb meem nyob rau lub sij hawm no. Dhau li ntawd lawm no los cov yus ua dag ua zog los yog tias ua hauj lwm muaj nyiaj hnub nyiaj hli, tab sis ho yog sab saum kev pob dag pob zog tej no los yuav tau ceev faj tsam nyob rau ntu no yus tej thawj coj los yog hais tias cov uas lawv nrhiav yus mus hauj lwm rau ntawd, tsam lawv ho lam tsis yuav yus los yog lam ua qee yam dab tsi rau yus kom yeej muaj teeb meem nyob rau lub sij hawm no ces zoo rau lawv muab yus tshem tawm. Ces yus kuj tau ceev faj xyuam xim yus tej hauj lwm yus niaj hnub ua ntawd, tsis txhob pub ib qho dab tsi ploj los ib qho dab tsi pawv, thiab ua hauj lwm kom zoo tshaj nyob rau lub sij hawm no mas thiaj tsis muaj kev hais tias muaj teeb meem rau yus, ces yus txoj hauj lwm ntawd thiaj tsis raug rho los yog raug tshem. Ces qee yam li no nyob rau lub sij hawm no kev yus hauj lwm muaj teeb meem no muaj ntau ntau sab seem, thiab yus kuj tsis zoo nrog tej phooj tej ywg sib cav sib ceg los yog sib tawm tsam sib ntaus li cas tej. Ces nyob rau lub caij nyoog no yog ib lub caij nyoog uas ua rau yus muaj ntsis nyiam yuam kev, ua rau yus muaj ntsis nyiam tsis to taub los yog tsis nkag siab, thiab ua rau yus no yuav hnov qab qee kev mus. Ces cov yug nyob rau nees lub xyoo yuav tau ceev faj qee yam li no, vim rau qhov pheeb raws li koob hmoov lawm no ces muaj qee kev li no yuav los mus raug rau yus. Ces yuav tau xyuam xim thiab yuav tau ceev faj li no. Hais txog cov yus pob dag pob zog muaj nyiaj hnub nyiaj hli, ces yuav tau xyuam xim qee yam li no. Tsis tas li ntawd no los yuav tau ceev faj. Hais txog cov yus ua liaj ua teb no los yus kuj tau ceev faj, ceev faj cov yus ua liaj ua teb yug tsiaj yug txhu yug qaib yug npua, thiab yus ho muaj liaj muaj teb ntau los ceev faj nyob rau lub sij hawm no. Tsam muaj lwm leej lwm tus lam tuaj txhav yus liaj yus teb thiab tuaj nrog yus sib txeeb tej liaj tej teb uas yus muaj ntawd, ces yus kuj tau ceev faj yuav tau xyuam xim. Vim rau qhov hais tias muab ntsuas raws li koob hmoov lawm no ces nyob rau lub hli no, tsis hais cov yus muaj liaj muaj teb yus muaj hauj lwm no los yuav tau ceev faj. Qee yam uas yus muaj ntawd nws yuav muaj teeb meem nyob rau lub sij hawm no. Yog hais tias yus ua mus lawm tsis muaj ntaub muaj ntawv no los kuj yuav tau muab ua kom muaj ntaub muaj ntawv. Yus tej tsiaj tej txhu uas yus yug ntawd yog hais tias yus tsis tau muab ntaus cim rau kom yus paub hais tias yus cov yog cov twg no los yus kuj muab ntaus cim rau kom yus paub. Ces qee kev li no thiaj yuav tsis muaj plaub muaj ntug tuaj rau yus rau tom qab, thiab thiaj tsis muaj xaiv muaj lus, tsis raug tshoob hawb, tsis raug thuam, tsis raug hais li cas tej. Ces nyob rau lub caij nyoog no kuj yog ib lub caij nyoog uas yog yus tsis xyuam xim yus tsis ceev faj no ces yus kuj yuav raug lwm leej lwm tus tshoob hawb los yog hais tsis zoo rau yus, thiab lwm leej lwm tus lawv kuj yuav tuaj txeeb yus li txhav yus li tau tib yam nkaus. Ces qee kev li no kuj yog hais tias yuav tau ceev faj kev ua noj ua haus, kev khwv noj khwv haus, loj xov kam nom kev tswv los mus rau cov tub lag tub luam nyob rau koom haum tuam txhab, nyob rau kiab khw tab laj los mus rau cov pob dag pob zog muaj nyiaj hnub nyiaj hli, thiab nrog rau cov yus ua liaj ua teb yug tsiaj yug txhu, thiab ua liaj ua teb no los yuav tau ceev faj. Tsam muaj qee kev li no ho yuav poob los mus raug rau yus, ces yus ho yuav lees txais tsis tau thiab yuav hla tsis dhau mus. Es yog hais tias yus yug nyob rau nees lub xyoo yog yus ho ntseeg txog no los, yus kuj mam coj mus ceev faj rau yus, seb yus ua li cas yus thiaj tsis raug teeb meem, yus ua li cas yus thiaj tsis ntsib teeb meem, ces yus kuj zam qee kev li no kom dhau mus. Ces hais txog kev no kuj yog nqi ob los yog nqi uas ceev faj tsam yus kev ua hauj lwm muaj teeb meem nyob rau lub sij hawm no. Ces dhau li no los mus hais txog nqi peb, nqi peb ntawm cov yug nyob rau nees lub xyoo txhua tus yuav tau ceev faj yus kev nyob rau lub plaub hlis ntuj no tsam muaj qhov qhia rau hais tias yus tshwm sim neej. Kev tshwm sim neej ntawm yus no ces yuav tau ceev faj kev ua hauj lwm hnyav ua hauj lwm ntau, thiab yog thaum yus ntsuas tau hais tias yus ua hauj lwm hnyav dhau, los yog hais tias tshav kub dhau lawm es yus tsis so yus tus kheej, ces ceev faj tsam muaj qhov ua rau yus yuav muaj mob muaj nkeeg nyob rau lub sij hawm no. Ces cov txiv neej no ces yus kuj tau ceev faj tsam muaj plab diav hau, los yog hais tias muaj qhov ua rau yus muaj mob muaj nkeeg qee kev li cas tej. Ces thaum yus ua hauj lwm lawm los yus kuj tau ntsuas yus tus kheej hais tias tsis zoo ua hnyav dhau, tsis zoo ua hauj lwm ntau dhau thiab kuj tsis zoo muab qee yam hauj lwm uas yus ua ntawd, uas yus niaj hnub ua li txhua hnub, tiam sis yus kuj tsis zoo ua, yog thaum tshav kub dhau lawm no lawm kuj tau so, thiab yog thaum qhov hauj lwm ntawd nws hnyav dhau lawm no, yus kuj tau mus nrhiav lwm leej lwm tus los mus pab yus ua pab yus tsaws. Ces nws thiaj tsis muaj teeb meem rau yus nyob rau lub sij hawm no, tsis muaj qhov tias yuav muaj mob muaj nkeeg rau yus, thiab tsis muaj qhov hais tias hnyav dhau lawm es tsaws yuav ua rau yus muaj mob. Ces qee kev li no yuav tau xyuam xim yuav tau ceev faj, vim rau qhov pheeb raws li cov chiv nyob rau lub hli no no ces yog yus yog ib tug uas yug nyob rau nees lub xyoo, mas saib seb ho puas muaj qee yam uas yuav los mus raug rau yus nyob rau lub hli no yuav ua rau yus tshwm sim neej, yuav ua rau yus hnov tau hais tias qaug qaug dag qaug zog, yuav ua rau yus hnov tau hais tias sab sab nkees nkees, los yog hais tias twb tsis tshua muaj zog lawm. Ces yog yuav mus ua qee yam dab tsi hnyav hnyav, ua qee yam dab tsi ntau ntau, ces yuav xeeb txawm ua rau kom yus no muaj mob muaj nkeeg loj nyob rau lub sij hawm no. Es cov yug nyob rau nws lub xyoo yuav tau ceev faj kev hauj lwm ntau, kev hauj lwm hnyav, thiab hauj lwm sab sab nyob rau lub sij hawm no no ces yuav tau so kom txaus. Yog thaum yus hnov tau hais tias yus sab, yus hnov tau hais tias yus nkees tsis muaj zog, qaug qaug zog lawm no, yus kuj tau so yus tus kheej kom txaus. Thiab yog thaum yus nquag tuaj mus lawm no los, yus kuj yuav tau ceev faj tsis zoo hauj lwm hnyav, thiab tsis zoo hauj lwm ntau, kuj tsis zoo tiv tshav tiv kub tiv nag li cas tej nyob rau lub sij hawm no es thiaj tsis ua rau yus muaj mob muaj nkeeg. Ces qhov no kuj yog cov txiv neej yog hais tias yus ua hauj lwm ua qav ua num no los yuav tau maj mam so kom txaus thiab saib xyuas yus tus kheej kom zoo rau, es thiaj tsis muaj qhov tias muaj mob muaj nkeeg, txog rau qhov tias mob plab diam hau, txog rau qhov tias qaug txaj qaug chaw. Ces qee kev li no cov yug nyob rau nws lub xyoo cov txiv neej yuav mam mus xyuam xim thiab ceev faj li no rau. Dhau li ntawm cov txiv neej lawm no los cov poj niam yus kuj tau ceev faj hais txog kev mob plab mob, mob tsev me nyuam, mob ncauj plab rau lub sij hawm no. Ces yus kuj tau ceev faj yog thaum yus muaj mob lawm no los yus kuj zoo coj mus rau cov kws tshuaj los yog cov kws kho mob, kom lawv pab muab soj ntsuam seb yus mob yam dab tsi, thiab tsim nyog yuav noj tshuaj dab tsi, ces ho thov kom lawv muab tshuaj los rau yus. Ces yus mam tawm nyiaj tawm txiaj mus yuav cov tshuaj ntawd coj los mus noj nyob rau lub sij hawm no, es thiaj li yuav tsis ua rau yus muaj mob muaj nkeeg tau loj tshaj qhov qub. Thiab yog thaum yus muaj mob lawm no los yus kuj tsis zoo coj mus rau tib neeg zaws no ntau, tsam hais tias thaum tus nws zaws ntawd nws tsis paub zaws, ces nws ho yuav ua rau yus tej plab nyuam ho muaj teeb meem los yog to li cas tej. Ces qhov no yuav tau xyuam xim thiab yuav tau ceev faj nyob rau lub plaub hlis ntuj no. Tsis tas li ntawd no los loj xov poj niam txiv neej sawv daws, loj xov cov laus los rau cov hluas sawv daws, yus kuj tau ceev faj kev noj kev haus nyob rau lub sij hawm no. Yus tsis zoo haus dej haus cawv ntau dhau, thiab yus kuj tsis zoo noj qee yam uas nws cuam tshuam rau yus lub cev, uas nws yuav muaj teeb meem hais txog muaj mob muaj nkeeg nyob rau lub sij hawm no. Ces yuav tau xyuam xim kev noj kev haus ib puas tsav yam, loj xov kev noj kev haus yam zoo noj yus mam noj, yam tsis zoo noj yus kuj tau txuag. Piv txwv hais tias yus kuj tsis zoo haus dej haus cawv ntau, thiab yus kuj tsis zoo ua qee yam dab tsi uas nws cuam tshuam rau phab dej cawv ntau ntau. Tsis tas li no los yus kuj tsis zoo noj qee yam uas nws daw roj daw ntsev dhau. Ces qee yam li no yus kuj tau xyuam xim, yus kuj tsis zoo noj tsis zoo haus qee yam uas nws tsis haum rau yus lub cev. Ces yog hais tias ib txwm yav tag los uas qee yam zaub mov yus noj mus lawm tsis haum rau yus lub cev, ces poob los mus rau lub sij hawm no yus txhob noj, tsam nws yuav muaj teeb meem loj tshaj qhov qub rau yus. Ces cov niam cov txiv sawv daws yuav tau ceev faj kev noj kev haus. Dhau li ntawd lawm no los yuav tau ceev faj tsis zoo mus ze rau tej thaj chaw muaj tshuaj txhaum, tsam no ho yuav ua rau yus muaj mob los yog muaj nkeeg rov tuaj rau tom qab. Ces qee qhov li no, cov niam cov txiv yog hais tias yus mus ua hauj lwm ua dag ua zog, los yog hais tias khwv noj khwv haus rau tej thaj chaw uas muaj tshuaj txhaum no los yus kuj tau ceev faj yuav tau xyuam xim, tsam muaj qee yam li no nws ho yuav tshwm sim ua rau yus muaj mob muaj nkeeg. Ces sawv daws mam li ceev faj thiab xyuam xim li ntawd rau, es thiaj tsis ua rau yus muaj mob muaj nkeeg los yog hais tias yuav qaug txaj qaug chaw, qi neeb qi tshuaj qi neeb qi yaig nyob rau lub sij hawm no. Ces yog hais tias yus paub ntsoov hais tias nws muaj cov chiv zoo li no los mus rau rau yus lawm no los, yus kuj zoo mus nrhiav kev kho los yus kuj nrhiav kev kho rau, zoo mus nrhiav kev pab no los yus kuj nrhiav kev pab rau, kom nws txhob muaj tej chiv li no los mus raug rau yus hnyav hnyav. Yog pheeb raws li cov chiv uas peb ntsuas pom xwb no ces, cov yug nyob rau nws lub xyoo nws kuj yuav muaj qhov hnyav qee kev uas los mus raug rau yus. Nyob rau lub hli no yus kuj yuav zam tsis tshua dhau thiab yuav dhia tsis tshua dhau cov chiv no. Chiv no ces nws kuj yog cov koob hmoov uas tsis zoo, thiab nws kuj yog cov koob hmoov uas yuav los mus raug rau yus lawm, ces yuav ua rau yus no dhia tsis tshua dhau qee yam li no mus. Yus yuav tau ceev faj hais txog cov yug nyob rau nws lub xyoo no ces nws kuj yuav muaj peb nqi loj loj li qhov peb tau muab tham thiab li qhov peb tau muab piav tag mus no. Nws kuj yuav muaj yuav tau ceev faj teeb meem loj txhua yam, xws li hais tias xeeb meem qee yam uas yuav raug ua rau yus nqaij tau los ntshav los npab los ceg, ua rau yuav raug mob raug nkeeg li cas tej no ces yog xeeb meem. Dhau li ntawd no yus kuj yuav tau ceev faj yus kev hauj lwm tsam muaj teeb meem, muaj teeb meem rau lwm leej lwm tus thiab muaj teeb meem rau yus txoj hauj lwm yus ua ntawd. Dhau li ntawd lawm no los yus kuj tau ceev faj kev tsis xis neej ntawm yus nyob rau lub hli no. Ces nws yuav muaj peb yam loj loj no los cuam tshuam rau yus txoj koob txoj hmoo txoj kev ua neej. Ces nyob rau lub plaub hlis ntuj no yog yus tsis ntsib ib yam twg no los yus kuj yuav ntsib ib yam twg nyob rau peb yam ntawm no. Ces yuav tau xyuam xim thiab maj mam soj ntsuam mus txog rau lub caij nyoog no seb ho puas muaj qee yam li no los mus raug rau yus txoj koob txoj hmoo. Yog hais tias ho tsis raug no los kuj muab xam tau hais tias qee yam peb tham no mus, nws kuj yuav tsis muaj tseeb. Ho yog hais tias ho raug rau yus tus kheej li ntawd no los yus kuj mam mus nrhiav kev kho kev pab rau. Kev kho kev pab no nws yuav muaj ntau sab seem pab rau yus. Yog hais tias yus ho ntseeg rau poj coj noj yawm coj ua los yog ntseeg rau kev cai dab qhuas li qub no los, yus kuj mus thov txiv neej txiv yaig pab ua neeb ua yaig kho rau. seb sab twg seem twg nws ho yuav kho tau rau yus thiab yus ntseeg ib txwm hais tias txoj hau kab hau kev twg yuav kho tau rau yus no los kuj mus nrhiav txiv neej txiv yaig tuaj pab kho rau los yog txoj hau kab hau kev uas yuav kho li cas thiaj li zoo no los yus kuj mus nrhiav kho li ntawd rau. Ho yog cov yus ho ntseeg rau kev cai tshiab no los yus kuj mus thov Vajtswv Yexus kom lawv pab muab qee yam vij sub vij sw, qee yam kev raug mob raug nkeeg, qee yam tsis dawb tsis huv yuav los mus raug rau yus no los yus kuj thov kom Vajtswv muab qee yam li ntawd tshem tawm mus, es kom yus ho nyob tau thaj yeeb nyab xeeb ntawm yus tus kheej, tsis raug mob tsis raug nkeeg thiab tsis raug teeb meem dab tsi no ces kuj mus thov li no seb ho puas muaj qee kev uas yuav pab tau rau yus. Ces dhau li ntawm cov yus ho ntseeg Vajtswv los yog ntseeg Yexus thiab kev cai qub lawm no los, yog yus ho ntseeg kev cai lwm yam xws li kev cai hauj sam thiab qee yam kev cai kev ntseeg no los yus kuj mus thov mus ua rau li qhov uas yus paub ntawd, seb nws puas muaj qee yam uas yuav daws tau yus cov teeb meem, daws tau yus cov vij sub vij sw, cov chiv uas los pem ntuj pem teb los mus raug li no, seb nws ho puas muaj qee yam uas daws tau. Yog muaj qee yam uas daws tau no los yus kuj mus ua raws nraim li ntawd seb nws ho puas muaj qhov daws tau. Yog daws tau lawm no kuj yog huab yog ib qho zoo. Ho yog thaum yus mus ua tag li qhov uas yus paub thiab ua tag li qhov yus ntseeg ntawd, es ho daws thiab ho pab tsis tau yus, ho hla tsis tau tej teeb meem no, thiab yus ho plam tsis tau tej mob tej nkeeg los yog tej muaj teeb meem rau yus tej hauj lwm tej kev tsis xis neej li no no los yus kuj zoo mus nrhiav qee yam khoom txhawb koob txhawb hmoov coj los mus txhawb rau yus. Yog pheeb raws li cov yus nyiam yus ntseeg txog khoom txhawb koob hmoov, ces yus kuj mam mus nrhiav khoom txhawb koob hmoov coj los mus txhawb rau yus tsev neeg, txhawb rau yus tus kheej kom yus hla dhau qee yam li ntawd, thiab rov muaj dua lwm zaus no los kom txhob raug rau yus lawm. Ces yog cov yus nyiam tsum yus ho ntshaw raug, es yus ho nyiam tsum txog khoom txhawb koob hmoov no los yus kuj mus nrhiav khoom txhawb koob txhawb hmoov coj los mus txhawb rau. Yog hais tias cov yus nyiam tsum ho xav tau qee yam khoom txhawb koob txhawb hmoov coj los mus txhawb rau yus no los yus kuj zoo mus nrhiav li ib ntwg yawm sij ciam looj mem coj los mus txhawb koob txhawb hmoov pauv yus txoj kev hais tias yuav ntsib teeb meem ntawd kom nws dhau ntawm qhov tsis ntsib teeb meem ntawd mus. Vim rau qhov tias yawm sij ciam looj mem no ces yog hais tias yus muaj lawm ces zoo tas zog li yus tau zoo poj koob yawm txwv, tau zoo chaw looj mem, thiab tau zoo chaw mem toj, tau zoo mem toj mem av, tau zoo xeeb teb xeeb chaw pov hwm, tau zoo nroj tsuag xyoob ntoo huab hwm thiab tiv thaiv yus, tau zoo huab cua dej av pov puag thiab roos yus. Tsis tas li ntawd no los tau zoo huab cua pem ntuj pem teb tiv thaiv thiab pov hwm yus. Ces yog hais tias yus muaj ib ntwg yawm sij ciam looj mem lawm, nws kuj yuav muaj qhov zoo rau yus ntau ntau tsav ntau yam, yam li yus xav tsis txog thiab ras tsis tau. Ces yog hais tias yus muaj ib ntwg yawm sij ciam looj mem lawm, nws yeej muaj qhov pov hwm thiab tiv thaiv pov puag yus. Yog yus nyiam tsum no los yus kuj mus tos los mus nrhiav ib ntwg yawm sij ciam looj mem coj los mus txhawb koob txhawb hmoov rau yus, nws yuav muaj qhov pab rau yus, kom yus caij tsheb mus los no los txhob muaj qhov ntsib teeb meem, txhob muaj qhov hais tias yus caij mus lawm yuav tsaug zog, txhob muaj qhov yus caij mus lawm yuav caij mus nrau lwm leej lwm tus, los yog lwm leej lwm tus yuav tsav los mus nrau rau yus. Ces hais txog yawm sij ciam looj mem nws kuj yuav muaj qhov hais tias tawm tsam tej caij nyoog, tej sij hawm uas yuav tawm mus rau lub sij hawm tsis zoo lawm no los nws kuj yuav muaj qhov tawm tsam tau cov caij nyoog li no, tsis pub kom raug rau yus hnyav, tsis pub kom raug rau yus loj loj, txog rau qhov yuav puas tsuaj yus tus kheej yog hais tias yuav muaj nrog nraim yus lawm. Ces nws kuj yuav pab tawm tsam rau yus li ntawd, thiab thaum yus mus ua lag luam lawm no los kuj tsis pub kom ua rau yus no poob peev loj loj. Thiab yog yus muaj yawm sij ciam looj mem lawm no ces nws yuav pab kom yus dhau los ib tug tib neeg meej pem hais lus kom lwm leej lwm tus to taub thiab nkag siab, thiab kev hais lus ntawm yus yuav tseem ceeb dua qub tuaj. Ces yog yus ho nyiam tsum los kuj mus tos coj los mus txhawb koob txhawb hmoov rau yus, ho yog yus ho tsis nyiam tsum no los kuj tsis siv tsis ua li cas. Ces nyob txij li ntawm yus, yog yus ho xav siv los yus kuj mus tos coj los txhawb rau yus. Dhau li ntawm ib ntwg yawm sij ciam looj mem lawm no los yus kuj zoo mus siv qee yam khoom xws li hais tias vaub kib zaj. Vaub kib zaj kuj yog ib tug uas yuav los mus tawm tsam tau cov chiv hluav taws, thiab tawm tsam xeeb meem, tawm tsam qee yam vij sub vij sw uas yuav los mus raug rau yus tsev neeg kom muaj mob muaj nkeeg, thiab kev ua neej ntawm yus yuav muaj teeb meem li cas rau tom hauv ntej no los yog yus muaj ib tug vaub kib zaj lawm, ces vaub kib zaj no nws kuj yuav pab tawm tsam thiab pab tiv thaiv rau yus, thiab nws yuav pab pov hwm rau yus kom tsis pub qee yam li no los mus raug rau yus loj loj, raug rau yus hnyav. Ces yog yus ho nyiam tsum qee yam kev tawm tsam, qee yam kev pov hwm yus pheeb raws li yus tsev neeg yog coob coob no ces yus phim muaj ib tug vaub kib zaj coj mus txawb rau hauv yus lub vaj lub tsev ib kem twg, ces coj mus tso rau hauv kom nws pab pov hwm thiab tiv thaiv yus tsev neeg. Ces yog mus tos tau ntawm cov neeg uas lawv paub sam chiv rau chiv rau lawm no ces lawv yuav muab sam chiv rau chiv, los yog hais lus Nplog hais tias mus rau ntawm lawv lawm ces lawv muab nws teej tab coj los mus pab rau yus, kom nws muaj lub dag lub zog los puv npo, thiab muab nws teej tab los ua ib tug thawj coj pov hwm tiv thaiv yus. Ces qhov no nws kuj yuav pab tiv thaiv pov hwm yus tsev neeg kom txhob raug plaub raug ntug, txhob raug mob raug nkeeg thiab txhob muaj xab meem qee kem li cas tej. Ces qee kem li no nws kuj yuav pab tiv thaiv thiab pov hwm rau yus, tsis pub tej kev hluav taws, tsis pub tej teeb meem ub no yuav los raug rau yus loj loj. Ces yog yus muaj vaub kib zaj lawm, ntseeg tau hais tias nws yuav muaj qhov pab tau thiab nws yuav muaj qhov pov hwm tau. Yog cov yus nyiam tsum los koj mus nrhiav vaub kib zaj coj los pab coj los txhawb rau yus tsev neeg li ntawd, nws yuav muaj qhov pab tau thiab pov hwm tau li ntawd. Dhau li ntawd vaub kib zaj lawm no los sawv daws yuav kuj zoo mus siv li ib nkawm tsov ya thiab ib nkawm nees zaj. Tsov ya thiab nees zaj no nws kuj yuav muaj qhov pab tau rau yus tawm tsam xeeb meem, tawm tsam plaub ntug, tawm tsam tej chiv uas yus qhov muag ntsia tsis pom, tej yeeb chiv uas yus qhov muag ntsia tsis tshab, xws li tej dab tsog tsuag, tej dab hauv roob hauv hav, tej dab poj ntxoog uas nws los mus nyob rau hauv vaj hauv tsev los yog yus mus tom tej es raug yob coj los mus. Ces yog hais tias nyob rau yus lub vaj lub tsev nws tsis muaj qhov pov hwm thiab tej dab vaj dab tsev los tiv thaiv tsis ruaj tsis zoo lawm no ces yus kuj zoo muaj ib nkawm nees zaj thiab ib nkawm tsov ya coj los txawb rau yus vaj lub tsev. Tsov ya thiab nees zaj no nws kuj tawm tsam tau tej dab ntxaug, tej dab tsog dab tsuag, tej dab hais tias yus qhov muag ntsia tsis pom, thiab tsis tas li nws kuj yuav tawm tsam tau tej yeeb chiv phem phem uas yus qhov muag ntsia tsis tshab, xws li tej dab zaj qee kem li cas tej no no ces nws yuav muaj qhov tawm tsam tau. Yog cov poj niam uas yus lub cev tsis huv tsis dawb tsis zoo no los yus kuj phim muaj qee yam li no coj los txhawb coj los pab. Ces tsov ya thiab nees zaj nws yuav tawm tsam loj xov xeeb meem, tawm tsam loj xov plaub ntug. Qhov no yog qhov loj dua ntais. Dhau li ntawd los mus ces yog tawm tsam yeeb chiv, tawm tsam cov uas yus qhov muag ntsia tsis pom, thiab tiv thaiv kom yus tsev neeg noj qab nyob zoo. Ces qhov no kuj yog hais tias tsov ya thiab nees zaj nws kuj yuav muaj lub hwj chim, yuav muaj lub hwv tsam ntawd los pab pov hwm thiab roos tau. Es yog yus nyiam tsum no ces yus kuj phim mus siv ob peb yam khoom li no coj los txhawb coj los pab rau yus. Ces cov khoom li no yog cov yuav los tawm tsam thiab pov hwm yus cov neeg. Yog yus nyiam tsum cov hais tias yus ho ntshaw txog no los yus kuj mus nrhiav qee kem li no coj los pab rau yus. Thaum yus ua tag li yus txuj yus ci, ua tag li yus peev xwm, ua tag li qhov yus paub, thiab ua tag li qhov yus txawj es pab tsis tau yus, ces yus mam mus nrhiav qee kem li no coj los pab rau yus. Ho yog hais tias yus sab yus seem thiab yus txuj yus ci yus tseem ua tau no los kuj ua li ntawd pab rau ua ntej, kom nws muaj qhov pab tau lawm no los kuj yuav huab yog ib qho zoo rau yus. Ces nyob rau zaj no kuv Tshaj Koob Xyooj kuj tham hais txog cov yug nyob rau nees lub xyoo, txoj koob txoj hmoo nyob rau plaub hlis ntuj no ces kuv kuj muab saib muab tham los mus tso tseg li no. Es vam thiab cia siab hais tias cov niam cov txiv nrog rau cov niam tij tij laug, cov kwv cov tij, cov nkauj cov muam, thiab cov phooj cov ywg sawv daws uas yug nyob rau nees lub xyoo, yus mam li mus ceev faj xyuam xim rau yus tus kheej, thiab saib xyuas yog cov uas muaj me nyuam me uas yug nyob rau nees lub xyoo no los yuav tau ceev faj, tsam lawv ho los mus tom tej kev los yog mus kov dej kov taws kov txuas li cas tej, ces ua rau lawv muaj teeb meem, ces yus kuj tau saib cov uas tsis tau muaj hnub nyoog tib yam nkaus thiab. Ces qee kem li no sawv daws mam li mus xyuam xim thiab ceev faj li qhov peb tau muab piav li qhov peb tau muab tham tag mus no, es thiaj tsis muaj qee yam li no los mus raug rau yus, ua rau yus muaj mob muaj nkeeg, ua rau yus siab luv npau taws, ua rau yus yuav tsim teeb meem ntau tsav ntau yam. Ces sawv daws mam li mus ceev faj thiab xyuam xim rau. Es thaum kawg no kuj mus ua tsaug ntau rau ib tsoom mloog tsoom saib uas nej tseem soj qab taug lw thaum pib los txog thaum xaus no los thov kom nej sawv daws tsuas ntsib rau txoj kev noj qab nyob zoo. Thiab thaum kawg no muaj lus ua tsaug ntau ntau rau sawv daws uas cov yug nyob rau nees lub xyoo, vam thiab cia siab hais tias sawv daws yuav hla dhau teeb meem, hla dhau plaub ntug, hla dhau mob nkeeg qee kem li no mus. Es nyob rau lub plaub hlis no thov kom sawv daws txhob muaj mob muaj nkeeg loj, thov kom sawv daws txhob ntsib teeb meem loj, thiab thov kom sawv daws txhob ntsib xeeb meem ntau ntau tsav ntau yam. Ces tsuas thov kom sawv daws tsuas ntsib rau txoj kev noj qab nyob zoo. Es thaum kawg no peb los sib ntsib li no, es thov kom nej sawv daws nyob zoo, peb mam li mus sib ntsib dua.